Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka progresu no dezafiu dezenvolvimentu setór pekuária iha Timor-Leste. Ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol, Dili, Sekretáriu Estadu Pekuária, Exelénsia Señór José Vieira de Araújo. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Di'ak ka lae, Sekretáriu Estadu? Di'ak. Maluk sira, ita hatene katak nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia mandatu hahú 2023 to'o 2028, ho nia planu estratéjiku ba dezenvolvimentu setór pekuária iha Timor-Leste, foku ba hasa'e produsaun animál, hamenus importasaun produtu animál husi rai-liur, ho planu prioridade kampaña vasinasaun no desparasitasaun, harii sistema kontrolu no jestaun moras animál sira. Fornese ekipamentu no mákina veterinária, hasa'e produsaun, formasaun no edukasaun pekuária, harii klínika veterinária, estabelese sentru investigasaun produsaun animál, apoiu asosiasaun ka grupu, promove indústria prosesamentu na'an, hametin kooperasaun ho setór privadu. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian importante tebes ba Timor-Leste ka ba públiku atu hatene kona-ba polítika governu nian, tanba ita hatene katak durante ne'e ita dependénsia maka'as ba importasaun, tantu na'an no mós animál sira husi rai-liur. Tanba ne'e, Sekretáriu Estadu, ba edisaun ohin nian ho tópiku ne'ebé ohin ha'u introdús ona ba públiku, katak progresu no dezafiu dezenvolvimentu setór pekuária iha Timor-Leste. Ita hatene katak nonu governu nia mandatu daudaun ne'e tama ona iha 2026, hahú 23, 26, kuaze tinan tolu ona. Mais ou menus, polítika jerál husi nonu governu nian hodi dezenvolve setór pekuária ne'e oinsá ba mandatu tinan lima ne'e? Di'ak, konforme polítika nonu governu ne'ebé estipula ona iha programa nonu governu konstitusionál, ne'ebé hatete katak atu dezenvolve setór pekuária ne'e, ita mai ho objetivu para oinsá atu hasa'e produsaun animál ba 20%. Husi tinan 2023 to'o 2028. 28. Agora, husi ida-ne'e objetivu sira-ne'e, programa ne'ebé ita trasa ne'e mak ita oinsá atu hasa'e produsaun animál iha Timor-Leste, liuhusi programa ne'ebé mak dezenvolve rasik husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, através Sekretáriu Estadu Pekuária ho diresaun tutelada sira. Entaun, mak ita-nia programa ne'e mak ita halo daudaun ne'e, ita-boot sira hotu hatene katak ita daudaun ne'e iha programa naran Karau Timor Susubeen. Ita-nia ida iha programa Karau Timor Susubeen oinsá atu dezenvolve ita-nia karau lokál sira-ne'e iha susubeen. I tuirmai programa inseminasaun artifisiál. Ne'e iha, ida-ne'e nia ho objetivu oinsá para atu hasa'e númeru produsaun no mós hodi atu garante kualidade animál no na'an iha Timor-Leste. I tuirmai mós ita mós iha programa ida tan formasaun. Entaun, oinsá atu kapasita ita-nia tékniku sira iha nivel formasaun nian, liuliu iha téknika vokasionál, para oinsá sira bele sai hanesan pekuarista, para oinsá atu transforma koñesimentu sira ba iha ita-nia komunidade sira. I ida tan mak ko'alia kona-ba kampaña nasionál vasinasaun animál. Hanesan ita hatene katak wainhira ita hakarak atu hasa'e produsaun animál, ita mós haree iha parte saúde animál importante loos. Entaun, husi kampaña nasionál para oinsá ita bele halo prevensaun no mós kontrola moras animál ne'ebé mak hadai ba animál no mós ba ema. Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba planu nonu governu nian liga ho setór peska, hanesan ohin Sekretáriu Estadu halo introdusaun iha aspetu hira kedas. Husi aspetu hira ne'ebé nonu governu hahú dezenvolve 2023 to'o 2026 ne'e, Husi polítika hira ne'e progresu iha setór pekuária to'o 2023 ne'e, daudaun ne'e tama ona iha faze ida oinsá? Ita iha daudaun ita la'o hela iha faze kontinuasaun hela. Iha programa ne'ebé balu ke ita kontinua, i balu ke terasa foun. Entaun, ita halo kontinuasaun ne'e mak formasaun ne'e. Agora, programa sira foun ne'e mak, hanesan ohin ita dehan katak iha inseminasaun artifisiál ne'e. Ne'e ita uza para nafatin hela halo sosializasaun, no sensibilizasaun ba iha ita-nia komunidade, importánsia husi programa sira ne'ebé mak ita halo ne'e, atu nune'e para bele inkrementa produsaun iha rai-laran. Ne'e programa foun sira ne'ebé, sira ne'ebé kontinuasaun husi governu sira anteriór, sira ne'e hanesan kampaña ba vasinasaun sira ne'e. Vasinasaun i formasaun sira ne'e. Ne'e kontinuasaun. Sin. Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba produsaun animál, hanesan programa ida, Karau Timur, Karau Susubeen. Mais ou menus bele esplika kona-ba programa ida-ne'e. Programa ida-ne'e daudaun ne'e implementa iha ne'ebé, no ninia progresu la'o oinsá, no sé mak sai hanesan benefisiáriu husi programa ida Karau Timur ba Susubeen. Di'ak, iha programa Karau Timur Susubeen ne'e, daudaun ne'e ita halo parseria ho FAO, Food and Agriculture Organization. Ita implementa iha sentru lima. Ne'e mak primeiru iha Pato Lautém, segundu iha Aratahu Viqueque, terseiru Natarbora Manatuto, kuatru mak iha Dotik Manufahi, sinku mak iha Korduli Maliana, Bobonaro. Entaun, iha faze de dezenvolvimentu Karau Timur Susubeen daudaun ne'e, ita iha faze de inkubasaun. Oinsá para ita atu haree, molok ita bá iha produsaun. Tanba ita-nia karau susubeen, hanesan karau seluk-seluk, hanesan Malaia sira-nia karau ne'e prodús ba susubeen. Susubeen duni. Ora ita-nian, ita dezenvolve konforme orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, orienta katak oinsá para nia, ita hanesan ita-nia karau lokál ida, dezde uluk ita-nia beiala sira, nia susubeen mós sira konsume ona. Entaun ita koko oinsá para ohin loron rai kontinua dezenvolve. Entaun ita haree oinsá para iha inkubasaun ita haree nia iha baktéria ka lae. Nia preenxe duni iha kritéria ijiene produsaun, produsaun ne'e. Kuandu depois de inkubasaun, ita tuirmai ita iha programa susubeen karau Timor ne'e, ita bele oinsá para bele prodús no fa'an no mós ba komunidade sira, liuliu merenda eskola, merkadu mak hanesan merenda eskola, bele konsume ona. Entaun ida-ne'e mak programa ita halo. Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba programa Karau Timor ka liuhusi ida produsaun susubeen ne'e. Hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan daudaun ne'e tama ona, tama iha hela iha prosesu inkubasaun. Depois iha grupu lima ne'ebé estabelese husi governu. Grupu lima ne'e estabelese ne'e hahú sá tinan? No grupu lima ne'e hanesan grupu komunitáriu ka, grupu ne'ebé governu mak estabelese ka, no karau sira ne'ebé hola daudaun halo prosesu inkubasaun ne'e, mais ou menus karau hira mak daudaun ne'e koloka iha sentru lima ne'e hodi halo inkubasaun antes ba tama iha produsaun susubeen ne'e? Oke. Ami daudaun ne'e ita seidauk ba iha grupu, ita foka iha Sentru Dezenvolvimentu Treinamentu Pekuária, CDTP. Ida-ne'e agora sentru, sin, iha sentru ne'e mak ohin ha'u temi. Ne'e governu mak estabelese? Governu mak estabelese. Agora ita molok to'o ba iha komunidade sira, ita tenke fortalese lai tékniku sira. Liuliu iha área koñesimentu, hanesan dehan pekuária ne'e, sira bele sai pekuarista, ou sira iha koñesimentu ne'ebé ke adekuadu ona, sira, ita foin ba ona grupu sira ne'ebé mak grupu komunidade mak besik iha sentru refere. Depois mak ita alarga tan. Entaun iha kada sentru ne'e ita iha karau 10, ita koloka karau 11 kada sentru. Agora daudaun ne'e? Sin. Ya, oinsá para ita atu bele dezenvolve karau Timor susubeen iha ne'ebá ne'e. Ne'e mós ohin dehan ne'e, husi tékniku, aleinde ba iha karau ne'e rasik, ba mós iha ita-nia rekursu umanu. Hanesan ita dehan rekursu umanu ita iha, maibé iha kapasidade, liuliu iha rekoñesimentu, entaun tenke fortalese, molok ita ba implementa iha komunidade. Halo hela prosesu inkubasaun ne'e tinan hira ona? No sentru ida daudaun governu estabelese ne'e, ne'e hahú sá tinan depois de formasaun nonu governu ne'e, hahú mandatu 2023 ne'e, maka hahú kedas ho programa ida-ne'e ka, ou depois de ida-ne'e, hanesan 2024, agora tama ona 26? Di'ak, ha'u-nia sentru ne'e estabelesidu ona. Depois nonu governu mai, ita fortalese ka, ita kontinua de'it. Haforsa liután para atu sai sentru ne'ebé mak bele sai hanesan modelu ida iha ita-nia rai-laran, liuliu ba iha grupu komunidade sira para besik liu, habesik liu sentru sira-ne'e ba iha ita-nia komunidade, para nune'e sira labele lakon tempu mai aprende iha Dili, sira bele utiliza sentru sira-ne'e para sira foka ba iha oinsá para atu hasa'e sira-nia koñesimentu, no iha molok sira ba iha produsaun. Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba inkubasaun no estabelesimentu sentru ne'e. Husi rezultadu inkubasaun karik daudaun ne'e iha ona rezultadu. Rezultadu inkubasaun ne'e karik ita husi inkubasaun ne'e bele fó ona ninia rezultadu katak karau Timor ka ita-nia karau ne'e bele prodús ona susubeen ho seguru atu ita bele konsumu. Nia rezultadu husi inkubasaun ne'e rasik daudaun ne'e oinsá, husi sentru lima ne'ebé governu estabelese ne'e? Di'ak, no iha faze inkubasaun, ita ko'alia parte faze inkubasaun, ita ko'alia mós parte ida mak infraestrutura. Sin, so ita, ekipamentu sira-ne'e, ekipamentu sira-ne'e tenke adekuadu, ita tenke iha laboratóriu, ne'e tenke iha, no tanba ne'e mak balu ita hola ona karau tau ne'ebá, balu ita mós tau hela osan para oinsá atu kada sentru ne'e ita kria ita-nia laboratóriu rasik. Para oinsá ita, ohin ita ko'alia parte de inkubasaun ne'e para atu kompleta tiha hotu buat sira-ne'e. Kuandu iha hotu ona, ita halo analiza di'ak ida, oinsá katak nia rezultadu di'ak, nia preenxe ona kritéria, ita bele implementa ona programa ne'e iha ita-nia rai-laran. Oke. Ko'alia kona-ba kondisaun infraestrutura, hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan, atu fasilita prosesu inkubasaun ne'e presiza mós ekipamentus no kondisaun infraestrutura. Mais ou menus husi sentru lima ne'e, depois de governu, nonu governu mai kontinua. Oinsá kondisaun sentru lima ne'e rasik em termos ninia kondisaun infraestrutura, no mós ekipamentus ne'ebé atu fasilita, por ezemplu, iha teste laboratóriu sira. Karik daudaun ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Pekuária sosa ona ekipamentus liuliu laboratóriu atu tau iha ne'ebá nune'e bele fasilita sentru ne'e atu halo inkubasaun. Nune'e, bainhira mandatu governu ne'e atu remata ita bele haree progresu katak durante prosesu inkubasaun nia rezultadu ita bele prodús ona. Hanesan ita dehan ona, ohin dehan ona katak ita iha faze ida fortalesimentu nian ne'e. Ita daudaun ne'e ekipamentu sira mós ita halo hela, iha parte aprovizionamentu ne'e ita prosesa hela. Iha balu ne'ebé mak iha sentru lima, hanesan ezemplu iha Dotik, ida iha Dotik Manufahi ne'e, ita halo mós, aleinde ba, hanesan ohin ita dehan ba iha animál hanesan karau sira-ne'e, ita mós halo kazerna ba ita-nia tékniku sira, ita-nia formandu sira-ne'e, para bele hela, sira, hodi sira hela iha ne'ebá, hanesan ohin ita dehan, sira bá hodi, sira bele hodi aprende. Entaun, buat sira-ne'e kestaun orsamentu hotu. Ita bele iha planu barbarak, maibé kada tinan la'ós de'it iha Sekretáriu Estadu Pekuária, Pekuária de'it. Mak presiza, hanoin ministériu barak sira seluk ne'e, hotu-hotu importante. Maibé ita halo projesaun, ida ne'ebé mak númeru 1, ne'ebé mak númeru 2. Maibé ita, ida-ne'e la hamate ita-nia dezafiu ka vontade para atu kontinua dezenvolve iha sentru sira-ne'e. Entaun, Sekretáriu Estadu, sentru ne'e hanesan fatin ida mós ba ekipa sira ne'ebé destaka iha ne'ebá atu halo aprendizajen mós kona-ba oinsá atu hakiak karau ne'e no prosesu atu halo produsaun ne'e rasik. Sekretáriu Estadu, depois de estabelesimentu sentru lima ne'e iha munisípiu ne'ebé ohin Sekretáriu Estadu dehan, mais ou menus governu nia observasaun husi sentru lima ne'e to'o oras ne'e, to'o 2026 ne'e, ninia progresu la'o oinsá? Ba iha, ba sentru lima ne'e. Sira-ne'e. Ema noi, sentru sira-ne'e ita, aleinde iha faze de kompleta nian ne'e, sentru sira mós ita uza daudaun. Iha ne'e hakarak hatete de'it katak Sentru Dezenvolvimentu Treinamentu Pekuária ne'e, aleinde ba treinamentu, sentru mós ita halo hanesan multifunsi. Hanesan dehan, aleinde ba treinamentu, ida mós ba sentru kriasaun fini ba animál, i ida tan mak sentru ba kriasaun fini ba ai-han animál. Entaun, iha ne'ebá ne'e, ne'e pakote, servisu hanesan pakote? Sin. Entaun, tanba kestaun orsamentu, ne'ebé sentru ita uza dala de'it, ida ba, saida, produsaun fini animál. Fini animál, ba fini ai-han ba animál, no mós ba formasaun. Ne'e ita halo hanesan para ita halo balansu netik para labele, ita bele dehan ko'alia poupansa, ita ne'e mak ita halo. Ita halo internamente ministériu, ita halo ezersísiu internu, ita lae. Ita sentru ita halo ohin, buat tolu ne'ebé mak ha'u temi, ida-ne'e mak ita halo. Entaun, ne'e dependénsia ba malu ne'e, sin, ne'e hanesan servisu integradu. Sin. Wainhira sira mai, formandu sira mai tuir treinamentu, ita fó, aleinde ita fó koñesimentu hotu, ita mós fó kedan fini animál ba sira, fó mós fini ai-han ba animál sira. Depois ita-nia tékniku sira akompaña sira ba iha implementasaun. Ne'e mak ita liuhusi programa naran fó asisténsia téknika. Sin. Sekretáriu Estadu, sentru ne'e hamosu tan programa aleinde halo inkubasaun ba karau Timor, liuliu ba susu, karau susubeen, mós iha produsaun ba fini animál, depois ida mak produsaun ai-han ba animál. Husi sentru lima ne'e, daudaun ne'e, servisu tolu ne'e la'o dala ida de'it, ou balun daudaun ne'e sei iha faze implementasaun. Husi, por ezemplu, hanesan ohin sekretáriu dehan, fini animál, produsaun fini animál. Mais ou menus husi sentru lima ne'e, to'o 2026 ne'e, produsaun fini animál, animál hanesan karau de'it, ou karau sira ne'ebé ita uza ba inkubasaun ka ba teste ba susubeen ne'e maka ita halo fali hanesan produsaun ba fini animál ka ou oinsá? Di'ak, ida iha karau balu ne'ebé mak ita hola tau, iha 16 tau iha sentru sira-ne'e balu iha oan ona. Agora iha balu oan, ida mós ita parte hanesan ohin ita dehan katak ida ba produsaun susubeen, ida mós ita kriasaun fini animál. Entaun ida-ne'e ita-nia tékniku sira halo, no mós ida kona-ba fini ai-han ba animál, ne'e mak ita iha Diresaun Nasionál Pekuária ne'e, iha diresaun, departamentu kona-ba pastajen no forrajeiras, ne'e sira bá fó hela formasaun beibeik ne'e, kona produsaun, sin, produsaun ai-han ba animál ne'e, ne'e la'o hela. Depois, mak ohin ba fini animál ne'e mós ita kontinua la'o hela. Ou mós iha parte veterinária nian, kuidadu saúde báziku animál, sempre ita oinsá para fortalese uluk ita-nia tékniku sira-ne'e. Liuliu sira la'ós ona doutór ba animál, pelumenus sira iha koñesimentu kona-ba kuidadu saúde báziku animál. Entaun agora iha ekipa ne'ebé estabelese iha sentru ne'e mak lubuk ida iha ne'ebá. Sin. Kada sentru ida, husi sentru lima ne'e. Sin, iha, ita iha ema ita koloka iha ne'ebá. Por volta 10 resin ida, 10 resin ita tau iha ne'ebá. Sira halo, para sira sentru ne'e, aleinde sira iha sentru ne'e, sira mós halo vijilánsia ba iha grupu komunidade sira mak besik ne'e. Sira ne'ebé hakarak atu aprende mós. Sin, kona-ba ita fó asisténsia téknika. Asisténsia téknika, tanba formasaun sira-ne'e. Sin, durante ne'e ita-nia grupu sira-ne'e, talvés balu dehan osan laiha, mas depois tinan rua ita la'o, kuandu tomada de posse ita la'o, identifika, observa fatin sira-ne'e. Sira komunidade, grupu komunidade balu, no mós indivíduu balu, kompañia hotu, sira iha boa vontade boot. Balu iha osan. Maibé sira balu monu tanba laiha koñesimentu. Tanba ne'e mak daudaun ne'e ita iha programa ida mós fó asisténsia téknika ba grupu komunitáriu sira, indivíduu, tantu ba iha setór privadu ne'ebé mak investe iha área pekuária. Liuliu ita-nia, iha ita-nia rai-laran ne'e. Sekretáriu Estadu, sira ne'ebé daudaun koloka iha sentru lima ne'e sira-nia ho estatutu hanesan saida? Tanba dala barak ita haree, por ezemplu, mandatu governu ida mai, mai depois de estabelese tiha hotu, ema sira ne'ebé servisu ne'e ho estatutu la klaru. Entaun, depois de mandatu governu remata, programa ne'e hotu. Sin. Atu asegura programa ne'e labele hotu, bainhira mandatu governu nian remata. Oinsá ho estatutu ema sira ne'ebé destaka iha sentru sira-ne'e? Di'ak, anu, ita daudaun ne'e mós koopera hela ho parte Komisaun Funsaun Públika, oinsá para atu haree ba ema hirak-nia estatutu. Tanba sira balu i hanesan formandu sira ne'ebé mak iha esperiénsia ona, iha ajentes ka kazuais, liuliu ajente kazuais sira-ne'e, ne'e ita haree ida ne'ebé mak di'ak, ita hanoin oinsá para ba futuru ne'e sira bele sai funsionáriu permanente. Entaun ita la'ós bá bolu malu de'it, maibé ita-boot bá ona sai ona funsionáriu permanente, hanoin iha kritéria. Kritéria ne'ebé mak ita adapta husi Komisaun Funsaun Públika. Tanba ne'e mak ita koopera ba ita haree hela para ema sira-ne'e iha esperiénsia, hanoin sira iha esperiénsia iha terrenu. Entaun para ita bele reforsa no ikus iha vagas ne'ebé mak konkorre ona ho Komisaun Funsaun Públika loke, sira bele konkorre hotu. Sekretáriu Estadu, por ezemplu, hanesan iha sentru ne'e prodús mós fini animál. Aleinde karau karik daudaun ne'e iha mós programa animál, servisu pekuária ne'e la'ós de'it iha karau de'it, animál oioin. Mais ou menus, aleinde karau karik iha mós fini animál seluk ne'ebé daudaun ne'e governu liuhusi ita-boot nia mandatu ne'ebé prodús hodi fornese ba grupu ka komunidade sira ne'ebé daudaun ne'e presiza, liuliu atu hetan apoiu husi ita-boot, liuliu nonu governu nia mandatu ne'e. Aleinde karau, ita mós iha manu, fahi, bibi, ne'e mak ita dezenvolve hela nia fini ne'e. I ita mós, wainhira la to'o, hanesan foin daudauk mós ita lansa fahi manu rari, mareko ba ita-nia grupu komunitáriu sira ne'ebé mak identifikadu ona. Animál sira ne'ebé hanesan fahi, bibi ne'e sira iha sentru produsaun ka, ou depois de governu identifika komunidade ne'ebé merese atu hetan apoiu ne'e mak governu kompra fali ka oinsá? Kada tinan, depois de mandatu, agora daudaun tama ona tinan tolu mandatu governu nian ne'e. Hanoin uluk-uluk barak liu ita kompras. Barak hotu, mas depois de nonu governu mai, ita halo hanesan ha'u dehan ne'e, iha sentru sira-ne'e, aleinde ita fó treinamentu de'it, maibé ita tenke, ita halo polítika tenke kria mós ba produsaun fini, fini ba animál, no mós ai-han ba animál nian. Nune'e agora ita fó lori grupu komunitáriu sira mai, ita fó treinamentu ba sira, i depois mak ita fahe fini ba sira. Ne'e mak daudaun ne'e ita, hanesan ita fortalese hela sentru ne'e, ita redús daudaun ona para saida, sosa animál sira-ne'e, hanesan manu-radi. Bibi, ya. Kuandu iha futuru sentru sira-ne'e di'ak ona, ita sei la sosa tan ona, tanba ita kria tiha ona ita-nia fini rasik. Produsaun fini ne'e. Sin. Exelénsia, husi tinan tolu ne'e, mais ou menus tuir ita-boot sira-nia lista, grupu komunidade ka komunidade individuál ka uma-kain sira ne'ebé daudaun ne'e simu fini animál husi ita-boot sira, liuliu hanesan fini karau ka, bibi ka, manu, fahi. Mais ou menus hetan, iha ona benefísiu hira maka hetan ona apoiu fini animál sira-ne'e? Jadi, hanoin daudaun ne'e ita halo hela mini survei ida. Hanoin ita para bá haree ka observa fila fali grupu sira ne'ebé mak ita apoiu ona ne'e. Ne'e mak daudaun ne'e iha Diresaun Nasionál Teknolojia no Prosesiamentu Produtus Pekuária halo hela mini survei ne'e para atu levantamentu dadus sira-ne'e. Tanba ne'e liga mós ho polítika ida ita dala barak ita-nia komunidade sira iha públiku ezije, katak ita tenke redús ona númeru importasaun. Tanba ita agora katak ita mós importasaun. Sin, agora ita tenke iha lai númeru ne'ebé mak sertu, pelumenus husi rezultadu mini survei ne'e, karik mak iha rai-laran prodús de'it, ezemplu, 40%, restu ne'e mais liur, ou vice-versa. Entaun, husi dadus, rezultadu levantamentu dadus mak sei hatudu. Ita sei publika, mas antes ne'e ita sei bolu fila fali grupu komunidade, tantu setór privadu, setór hamutuk, oinsá para konkorda katak dadus ne'e ne'e, ida ne'ebé mak ita tékniku sira foti ne'e loos duni. Depois mak ita sei fó sai. Oke. Di'ak, Sekretáriu Estadu, ko'alia kona-ba durante ne'e ita dependénsia maka'as ba importasaun, tantu na'an no mós animál. Ko'alia kona-ba importasaun na'an, ita haree katak durante ne'e ita importa ayam potong mós maka'as, na'an kualkér na'an fahi, na'an karau. Ita haree katak daudaun ne'e iha ita-nia grupu ka pesoál sira ne'ebé daudaun, setór privadu balun daudaun ne'e hahú investe ona iha setór pekuária hanesan kan daudaun ne'e hakiak manu, ayam potong, no mós iha sira seluk tan. Oinsá koordenasaun governu ho ekipa setór sira-ne'e? No apoiu governu nian rasik ba setór sira-ne'e nune'e bele hasa'e produsaun atu tinan 5, tinan 6 mai tan ita deside katak ayam potong labele tama ona tanba ita iha ona produsaun natoon ba iha rai-laran. Bem, iha fulan rua kotuk ita enkontru ho setór privadu sira-ne'e. Ita-nia programa ida ohin sai hatete ona katak ita oinsá atu fó asisténsia téknika ba sira. Antes ne'e, uluk-uluk, ita rona katak kompañia barak ne'ebé mak investe área pekuária monu. Monu la'ós tanba sira-nia osan mak la iha, la iha osan, sin. Maibé tanba koñesimentu. Tanba ne'e mak ho nonu governu ohin ita mai ne'e ita halo polítika ida através Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, katak ita tenke fó asisténsia téknika ba iha setór privadu sira-ne'e. Tanba konforme ita la'ós ko'alia tanba trend de'it, tuir ha'u-nia vontade lae. Maibé iha rezultadu relatóriu sensu agríkola 2019, hatudu katak uluk-uluk la to'o, la halo hanesan ne'e. Mas depois de nonu governu mai ita halo através ministériu, ita halo liuhusi enkontru koordenasaun, ita fó asisténsia ba tékniku ba sira, entaun sira mós konkorda katak hahú ba oin ne'e ita nafatin hanesan ne'e. Wainhira sira presiza ami-nia tékniku sira, ita fó apoiu kedan. Liuliu iha parte tékniku nian, ezemplu iha parte oinsá atu maneira hakiak ne'e hanusá, oinsá atu kuidadu saúde bázika animál hanesan. Entaun ida-ne'e mak polítika ne'ebé ita halo. Husi observasaun governu nian karik husi kooperativa ka setór privadu sira ne'ebé daudaun ne'e hakiak animál sira-ne'e. Mais ou menus, husi governu nia haree, karik ita-nia kapasidade atu dezenvolve iha setór pekuária ne'e to'o iha ne'ebé no, mais ou menus tinan hira tan maka ita bele kore an husi dependénsia ne'e. Liuliu dependénsia ba importasaun na'an sira-ne'e. Sin. So ohin ha'u temi kona katak daudaun mak ita, sira mós ita iha enkontru sira hakarak ita-nia setór privadu ne'e hapara ona, husu governu atu hapara ona importasaun sira. Importasaun. Entaun iha parte governu, hanesan sekretáriu Estadu ida ne'ebé tutela iha Ministériu Agrikultura, ita mós la foti sedu. Tanba ne'e mak ita ohin halo situasaun rai-laran ne'e. Produsaun sira. Liuliu ita halo mini survey ida, levantamentu dadus ne'e mak sei hatudu. Ita bele redús importasaun ka, hapara ka, husi maibé ita, husi dadus mini survey ne'e mak hatudu katak se karik hanesan ne'e, se ita, ezemplu, ita prodús iha rai-laran 40%, 60% bele hatama husi ne'ebá. Entaun buat hotu, ita ko'alia buat hotu. Baze dadus, ida-ne'e ho baze legál ne'e importante. Entaun ida-ne'e mak depois hanesan ohin ha'u dehan ne'e, kuandu iha rezultadu iha ona, ita sei fó sai, sei bolu sira tuur hamutuk, i sira konkorda, ita fó sai ba públiku. Peskiza oras através la'o daudaun. La'o hela. Mini survey ne'e ita la'o hela. Mais ou menus bainhira mak bele remata, nune'e governu bele iha ona dadus katak ita bele hamenus ou hapara ona kona-ba importasaun. Hanoin, fulan ida-ne'e, ita iha kompila ona. Mas molok fó sai, ita sei tuur setór privadu sira, através ministériu, mós hamutuk ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku, no ita sei tuur hamutuk para oinsá para bele aprezenta dadus ne'ebá. No ke wainhira parte hotu konkorda, ita sei lori ba Konsellu Ministru, oinsá para bele tetu no foti desizaun. Oke. Sekretáriu Estadu, kuandu promove indústria no prosesamentu na'an, mais ou menus polítika nonu governu nian iha área ida-ne'e oinsá? Liuliu kona-ba promove indústria no mós prosesamentu na'an, bainhira karik ita prodús ona animál, ita mós iha ona sentru ruma ka fatin ruma atu halo prosesamentu na'an antes lori ba merkadu. Sin. Di'ak, hanoin, ita, depois de ita, wainhira nonu governu mai, ita iha diresaun rua, antes ne'e Diresaun Nasionál Pekuária, Diresaun Nasionál Veterinária. I depois ita estabelese tan diresaun ida, ita ko'alia kona-ba la indústria boot, maibé eskalaun ki'ik, ne'ebé ita kria tan Diresaun Nasionál Teknolojia no Prosesamentu Produtus Pekuária. Ne'e mak daudaun ne'e iha ita fortalese diresaun ne'e, i sira mós identifika ona grupu sira-ne'e. Tanba ita ko'alia kona-ba agribusiness, ita ko'alia kona-ba agropekuária mós, oinsá produtu sira-ne'e, oinsá para sira atu multiplika husi produtus pekuária ne'e. Ezemplu, durante ita rona de'it dehan ita hakarak han fahi. Mas ita hakarak halo hanesan rai seluk, ezemplu, ita iha nasaun viziñu hanesan Atambua, Kupang ne'e, ita iha sei babi, iha Bali fali iha babi guling, entaun ita mós identifika ona grupu sira para oinsá atu fó formasaun ba sira, para oinsá para sira bele rekoñesimentu no kria rasik iha ita-nia rai-laran. Se lae ita-boot sira haree katak kuandu fim de semana ona, fronteira ne'ebá ne'e nakonu. Nakonu tanba sei babi. Sei babi. Ne'ebé, iha ne'e, iha ita-nia rain daudaun mós iha ona, liuliu iha ona surisu na'an fahi. Sin. Karik ida-ne'e mós hanesan, sin, governu ne'e mós ita-nia diresaun mós akompaña hela grupu sira no fó hela formasaun ba sira. Mais ou menus grupu hira ona, Sekretáriu Estadu ne'ebé daudaun ne'e halo hela atividade liuliu produsaun surisu no mós karik sira ne'ebé daudaun ne'e hakiak fahi maibé sira prodús ka sira diversifika tiha, sai tiha ba hanesan na'an sira hanesan ohin Exelénsia dehan ne'e. Iha grupu ne'ebé mós ita liuhusi faze identifikasaun ne'e hotu-hotu, balu mós tama pedidu barak. Depois de ita halo, iha, ita halo fazadamente, konforme orsamentu, ita iha grupu por volta lima hanesan ne'e, sira prodús ona iha balu halo surisu, sira, ita kontinua, no sira seluk ita kontinua oinsá para atu nafatin fó asisténsia téknika ba sira. Ne'e, asisténsia téknika ne'e ba formasaun no mós orsamentu hotu ka, ou hanesan formasaun de'it hasa'e de'it sira-nia abilidade oinsá atu diversifika, por ezemplu, produsaun na'an ne'ebé daudaun ne'e karik sira iha, ne'e sira mós bele kompete iha merkadu ne'e. Ita fó asisténsia téknika mak iha formasaun ne'e, oinsá para atu hasa'e sira-nia koñesimentu ne'e. Iha ida tan mak, depois de formasaun, ita mós tau hela osan, ita la fó apoiu osan. Entaun ita apoiu materiál no ekipamentus adekuadu ba sira. Depois de ita fó formasaun hotu, ita fó ona materiál ka ekipamentu ba sira, mak ita akompaña. Entaun ita mós daudaun ne'e ita halo hela iha parte aprovizionamentu nian, ita tau hela osan ba, no iha futuru mós ita halo nafatin kontinua oinsá para atu fortalese ita-nia grupu sira-ne'e. Entaun, nonu governu seidauk iha hanoin katak atu harii sentru prosesamentu ne'ebé boot ruma ba liuliu ba na'an nian? Ha'u hanoin ita Mehi ne'ebé boot, mehi boot, ita labele haksoit, ita haree mós ita-nia produsaun pasu por pasu, hakat pasu por pasu. Entaun, primeiru, ita hakarak fortalese lai ita-nia ema, ita-nia infraestrutura sira-ne'e. Kuandu di'ak ona, ita foin ita ko'alia boot-boot. Karik daudaun ne'e governu iha ona dadus kona-ba durante ne'e ita dependénsia maka'as ba importasaun. Liuliu dadus ba importasaun animál, no mós na'an. Husi Sekretáriu Estadu rasik, daudaun ne'e karik iha ona dadus fiksu ne'ebé hahú husi 2000, depois de mandatu nonu governu hahú 2023 to'o 2026 ne'e importasaun animál sira ne'ebé ho nia kuantidade boot tama ita-nia nasaun maka liuliu animál ida ne'ebé? Di'ak, ha'u hanoin ita iha parte karantina ne'e, ha'u hanoin iha dadus ne'ebé, ita iha dadus, tanba ne'e ita hakarak, iha husi business analyst ha'u dehan ne'e, ita hakarak oinsá para atu uniformiza no harmoniza tiha. Oke. Entaun ha'u hanoin husi business analyst ne'e ita bele haree, tanba talvez animál ita haree iha tama mai, mas ita hatene animál hira mak mate, hira mak moris. Entaun, husi ida-ne'e mak husi business analyst ne'e mak, orsida ita, depois de rezultadu ne'e hotu, mak ita foin bele hatene loloos dadus reál ida-ne'e. Oke. Se animál moris ne'e to'o mai ne'e, setór privadu sira foti ba hakiak fali ne'e mak. Tanba iha karantina mós, ha'u hanoin tanba tuir ida-idak nia nasaun, ida-idak nia kritéria. Entaun, sira iha karantina rasik mós iha dadus, oke, ita hakarak dadus ida ne'ebé mak serta tebetebes. Entaun dadus ida, sin, peskiza ne'e peskiza mai mak bele. Sin, ita bele hatene ne'ebá. Ko'alia kona-ba inseminasaun artifisiál. Programa nonu governu nian ida maka ida inseminasaun artifisiál. Mais ou menus tinan tolu ne'e, exibisaun, liuliu iha área exibisaun artifisiál ne'e, nia progresu ne'e la'o oinsá? Durante tinan tolu, exibisaun artifisiál mak ita implementa ona, ita hahú kedas husi, depois de 20, tinan kotuk ita implementa tiha ona. Agora ita-nia tékniku sira, sira bá halo tiha grupu komunitáriu sira-ne'e. Agora sira tun bá observa fali, sira karau ne'e hanesan kabuk ona ka lae, balu keta la konsege karik tanba saida. Entaun ita-nia tékniku sira daudaun ne'e la'o hela, fila fali hodi bá haree animál ne'ebé mak liuhusi programa ne'e ita implementa ona programa inseminasaun artifisiál. Ne'e programa hanesan fó kaben karau ka, ou oinsá, ida liuliu ba inseminasaun artifisiál ne'e? Ne'e programa. Hanesan ohin Exelénsia dehan, ita-nia tékniku sira bá ona terrenu hodi haree karau ne'e kabuk ona ka, ne'e hanesan programa ida ne'ebé atu halo teste kona-ba liuliu atu halo kaben ka, ema dehan kaben ka, kaben karau sira ne'ebé daudaun ne'e iha sentru sira ne'ebé iha ne'e. Ne'e programa fó kaben. Uluk ne'e ita tenke iha karau inan aman ida mak fó kaben. Agora ida-ne'e ita bele dehan indireta. Iha karau aman mós uza. Sin, ita lori sarin, depois tékniku sira sei identifika kala karau inan nia produtivu. Será que ita-nia fini ne'ebé mak ita lori atu halo ba programa inseminasaun artifisiál ne'e, karau inan ne'e bele simu ka lae. Entaun, iha husi tanba ne'e ita identifika tiha hotu, ita observa karau sira-ne'e iha grupu komunitáriu ne'e, i kuandu identifikadu loos ona mak ita foin implementa. Ne'ebé tinan kotuk implementa, agora ita kontinua tun fila fali ba para identifika será que karau ne'e kabuk ona ka lae. Sin. Ne'e implementa iha territóriu tomak ou hanesan projetu pilotu ne'ebé governu iha? Ita halo hela pilotu hela. Kuandu ita haree depois orsida iha programa iha ne'ebé maka di'ak, entaun ba tira programa inseminasaun artifisiál ne'e mós, ita haree mós kondisaun ba karau, mós kondisaun iklima hotu. Entaun ita haree iha munisípiu sira ne'ebé mak ita implementa ona di'ak ona mak ita sei halo iha kontinuasaun ba iha futuru. Daudaun ne'e implementa iha munisípiu ne'ebé, Exelénsia? Ita iha Suai mós, ita iha munisípiu Covalima ita halo, iha Viqueque mós ita halo, iha Bobonaro ita halo, ita implementa hela ne'ebá. Ne'e ba grupu komunidade sira-nia animál ou kada uma-kain sira ne'ebé daudaun ne'e hakiak animál sira? Grupu komunitáriu no mós indivíduu, uma-kain sira-ne'e. Ita wainhira sira simu ita-nia programa, antes de kan ita bá sosializa ho sira. Iha munisípiu hotu-hotu. Ida ne'ebé mak iha, sira halo pedidu mai, ita bá identifika, ita implementa. Fini sira husi programa inseminasaun artifisiál ne'e, ne'e governu foti fini oinsá, liuliu ba fó kaben karau inan sira ne'ebé daudaun iha grupu komunitáriu sira? Ne'e ita sosa iha Indonézia. Iha Indonézia kompañia naran Singosari, ne'e ita tama mai husi ne'ebá. Atu agora fini ne'e atu lori mai mós, hanoin, prosesu boot ida ke ne'ebé ke la fasil. Tanba tenke kuidadu, nia labele. Ne'e risku ba aat ka, oinsá? Sin, risku ba aat. Ne'e hahú sá tinan, wainhira governu hamutuk ho kompañia Singosari hodi sosa fini ba inseminasaun artifisiál ba karau sira-ne'e? Ne'e ita hahú kedas iha 2024 ne'e, depois de 25 tama mai, ita hodi implementa. Depois de implementa, mais ou menos, husi Sekretáriu Estadu nia observasaun, husi programa ne'e ninia progresu ne'e oinsá? No husi programa ne'e iha progresu no mós dezafiu. Progresu oinsá no dezafiu husi programa implementasaun de inseminasaun artifisiál ba karau, fó kaben karau inan sira-ne'e mak oinsá, karik presiza tan atu dezenvolve di'ak liután ka oinsá nune'e, bainhira grupu komunitáriu sira ne'ebé karik implementa tan ba iha munisípiu sira seluk ne'e bele la'o di'ak liután. Ya, ne'e dezafiu boot ba ita-nia tékniku sira mak iha implementasaun maka liuliu manga vasinasaun, hanesan hotu, mas hanesan ho programa inseminasaun artifisiál nian. Tanba nia tenke presiza iha fatin ida, tanba ne'e animál ruminantes, animál boot. Tenke iha fatin ida, nia luhan ida própriu, hodi sira bele bá injeta fini ne'e ba iha karau-inan ne'e. Entaun tenke nia manga ne'e tenke iha nia fatin. Se lae bele, lae difikulta tékniku sira tanba karau-inan bele tebe fali sira. Entaun ida-ne'e mak dezafiu. Kondisaun infraestrutura mós presiza, liuliu ba fatin sira halo inseminasaun. Sin. Depois de inseminasaun, por ezemplu, hanesan ohin Exelénsia dehan, inseminasaun ne'e nia progresu maka ida oinsá. Karik presiza, durante ita-boot sira mandatu ne'e, programa ida-ne'e presiza kontinua ka oinsá? Atu habarak liután fini sira, liuliu fini ba karau sira-ne'e. Lae, mas ohin dehan ona katak ita-nia tékniku sira fila fali bá ne'e, hodi observa fila fali kona-ba nia progresu, nia di'ak ne'e, ita sei implementa iha territóriu Timor laran tomak. Ya. Sekretáriu Estadu, iha mós programa seluk, por ezemplu, sentru, kampaña vasinasaun. Kampaña vasinasaun ne'e la'ós de'it ba karau, maibé ba animál hotu-hotu. Ita haree katak durante ne'e problema moras animál ne'e tinan-tinan ne'e sempre akontese. Por ezemplu, moras animál ba manu, fahi, karau. Maibé susar liu mak ida fahi ne'e to'o agora. Sin. Ai-moruk laiha. Ai-moruk laiha. Exelénsia bele relata hela kona-ba progresu ka atividade vasinasaun ba komunidade sira-nia animál sira ne'ebé dada sira hakiak durante ne'e? Ami, ita iha programa ida kampaña nasionál ba vasinasaun animál ne'e. Ada mós hanesan programa nonu governu nian. Ne'e ita, desde ita mai ne'e, ita iha tinan 2023, depois de simu tomada de posse, ita implementa kedan. Hanesan dehan ona katak ita hakarak hasa'e produsaun animál, mas konfunde uitoan ho parte rua ne'e. Ne'e mak iha programa One Health System ne'e, wainhira, kuandu sé de'it iha ohin iha entidade ne'ebé mak ita servisu hamutuk, liuhusi programa One Health System, ne'ebé mak apoiu husi ita-nia parseiru sira, Organizasaun Saúde Mundiál ba animál, no mós ba ema nian, i ita-nia ajénsia sira hanesan MENJIS, ne'ebé mak através husi ita-nia DAF ka husi governu Austrália, sira apoiu ita. Oinsá para atu halo prevene moras animál iha Timor-Leste. Agora, hanesan moras iha ba fahi ka ema baibain bolu African Swine Fever, ne'e? Moras fahi Áfrika nian ne'e. Ne'e to'o agora iha nasaun iha mundu seidauk peskiza para atu hetan nia ai-moruk. Entaun maneira ne'ebé mak ita halo ne'e, ita halo bioseguransa, biosecurity ne'e. Ita halo nia luhan, bele dehan luhan dala rua. I luhan primeiru no luhan ida ita halo hale'u, i ema na'in ida ka rua ne'e hein ne'e nia labele sai arbiru. Nia ezemplu, nia bá festa ruma, mate uma, la'ós sira nia han fali kontamina vírus ne'e. Ita la hatene bá festa ne'e, ita bá iha lia ruma, keta animál ruma moras, mak ita konsume fila fali, moras kontamina. Fahi nian. Entaun nia tenke esteril tiha semana dala rua, mak nia bele tama mai. Entaun, ida-ne'e mós la fasil. Ita haree grupu balu, sira kontinua tuir maneira ne'ebé mak ita fó, sira-nia animál moris sala, mate hotu. Mate tanba sira kuandu moras ne'e, nia vijilánsia. Ohin loron ita kuandu nia moras mós bá mai, entaun ita mós presiza, ita-nia tékniku sira-ne'e presiza halo vijilánsia kontrolu. Mas para atu prevene de'it. Mas to'o até à data ne'e, ai-moruk laiha. Liuliu ba fahi nian. Sin, liuliu ba fahi nian. Aleinde governu halo prevensaun, ita haree katak daudaun ne'e iha ekipa veterinária la sala, sin, husi pekuária nian daudaun ne'e mós destaka iha postu sira, no, sin, suku sira hodi halo vasinasaun ba, sin, animál sira. Programa ida-ne'e daudaun sei la'o lae? Programa ita kontinua la'o hela. Mas ohin ita dehan katak mezmu ke dezafiu barak, iha orsamentu, iha ekipamentu, maibé la hamate nia vontade. Mas nonu governu, através ministériu, ita kontinua halo projesaun no fortalese ita-nia tékniku sira ne'ebé mak halo vijilánsia iha terrenu. Liuliu ita, oinsá liga ho transporte, ekipamentus adekuadu ba sira para oinsá sira atu bele halo sira-nia servisu. Depois sira la'o, sira iha kada munisípiu ne'e iha. I ita mós iha. Iha destakamentu pesoál ne'e iha. Sin, ne'e iha. Ita mós iha klínika ba animál ne'e, iha munisípiu sira-ne'e, iha, ita estabelese ona iha ne'ebá. Ne'ebé ita-nia tékniku sira mós iha ne'ebá. I sira mós tun ba identifika, ka buka komunidade sira ne'ebé mak sira-nia animál moras, oinsá sira ho sira-nia koñesimentu ne'ebé sira iha, sira bá halo servisu hamutuk ho grupu komunidade sira. Ko'alia kona-ba ida destakamentu pesoál sira ne'ebé bá iha munisípiu, no mós postu sira hodi halo programa, karik programa sensibilizasaun informasaun ba prevensaun moras sira-ne'e, programa vasinasaun. Sira-ne'e destaka hotu iha ne'ebá. No oinsá maka benefisiáriu ida ka komunidade ida atu bele hetan bainhira sira-nia animál moras ka, sira atu husu informasaun ka promosaun, edukasaun ruma ne'ebé sira presiza atu hetan ne'e, ne'e kritéria oinsá, mais ou menus sira bele asesu, liuhusi asesu informasaun. Informasaun sira-ne'e husi destakamentu pesoál sira ne'ebé daudaun ne'e iha terrenu ne'e. Di'ak, antes ne'e mós ita iha programa ida ho rádiu komunitária, ita fó sosializasaun ne'e direta, indireta ne'e, ita liuhusi média eletrónika, no mós la'ós eletrónika ita halo. Ita mós kria panfletus ka brosur sira-ne'e, ita fahe, ita enkontru, kada enkontru iha munisípiu sira-ne'e. To'o autoridade komunitária sira-ne'e, ita fahe panfletu sira-ne'e, númeru sira ita tau iha ne'ebá. Ida tan mak ne'e ita hakarak hatete de'it katak, ita-nia tékniku sira halo duni servisu, maksudnya ita dezafiu mezmu ke sira hasoru, mas la mate sira-nia vontade. So, talvez panfletu sira ita fahe tiha, ita imprime hotu, ita fahe tiha hotu. Entaun, ita tau númeru sira, ita tau númeru kontaktu kada ita-nia pontu fokál sira. Entaun, ita-nia komunidade, talvez ita mós husu ba ita-nia komunidade sira, oinsá para atu bele kuandu iha sira animál ruma sira sei nota katak dehan iha moras, sira bele kontaktu. Entaun, por ezemplu, pesoál kontaktu sira-ne'e. Pesoál sira-ne'e. Talvez ha'u fó de'it laran de'it, ita fahe tiha panfletu sira, brosur sira-ne'e. Talvez atu kontaktu de'it mós susar. Animál mate ona mak hotu-hotu foin dehan, ai pá, ida-ne'e mane. Animál mate. Mas durante ne'e ita halo hela servisu sosializasaun ne'e, ohin kampaña nasionál. Diseminasaun informasaun sira-ne'e, ita prodús brosur sira-ne'e, ita fahe hotu kedas. Ba klínika veterinária ne'ebé estabelese munisípiu ne'e, ne'e ai-moruk sira, moras animál sira iha hotu. Ai-moruk ita tau hotu iha klínika animál sira ne'ebá. Baibain ne'ebé ekipa ne'ebé destaka ba iha terrenu hodi halo vasinasaun ka sensibilizasaun informasaun ne'e, ne'e hanesan kada fulan tolu-tolu ka, ou kada tinan ida dala rua ka oinsá? Tanba ita haree katak buat ida moras animál ne'e, husi tinan ba tinan ninia, ema dehan sirkunstánsia ka ninia moris. Ne'e, moris to'o agora ita nunka mais rezolve kona-ba moras ida animál nian. Ita iha grupu ida, ita grupu WhatsApp ida, hamutuk ho tékniku sira, sira halo vijilánsia loron-loron. Sin, talvez informasaun sira mós ita la hein to'o de'it, tanba animál moras ne'e, ohin loron ne'e. Moras ona mak ita foin hato'o informasaun. Sin, la, ita-nia tékniku sira, sira halo movimentu ne'e loron-loron. Sira la'o tama sai iha komunidade sira-ne'e, sira buka tuir. Para nune'e, para oinsá ita atu bele hamenus moras animál liuhusi sira asaun ne'ebé mak sira halo. Oke. Exelénsia, kona-ba atu dezenvolve setór pekuária, ne'e la'ós servisu governu nia mesak de'it, maibé setór privadu mós importante. Mais ou menus, durante mandatu ita-boot nian ne'e, setór privadu hira maka daudaun ne'e servisu hamutuk ho governu, liuliu pekuária. Atu dezenvolve setór pekuária ne'e, liuliu hanesan hakiak fahi, karau, no sira seluk ne'e, mais ou menus oinsá? Ita konforme sorumutu ne'ebé ita halo iha fulan rua liubá ne'e, ita iha setór privadu investe área subsetór pekuária ne'e mak hamutuk 50 resin. Ne'e, iha, além de koñesimentu, grupu balu sira-nia maneira hakiak no sira-nia progresu di'ak tebes. Ita haree iha parte pekuária nian ne'e, sira dezafiu boot ne'ebé mak sira enfrenta ne'e mak sira hato'o mai ne'e katak liuliu parent stock. Durante ne'e ita tama, ita akompaña, DOC ne'e manoan de'it. Day old chicken ne'e manoan de'it. Depois mantolun. Depois mantolun mai ne'e, talvez ita foti atu ba, dehan atu be, tau iha mákina bolu hatcher ne'e, hatchery ne'e, Para atu ema penetas ka tan laker. Ne'e laiha ona, nia la oan ona. Entaun sira dezafiu boot iha ita-nia rai laran ne'e mak ita-nia kompañia sira hasoru mak ida fini ne'e, ida liuliu parent stock ne'e. Animál inan no aman, nia bele tulun fali, nia bele oan fila fali. Ida-ne'e ita dezafiu boot ba ita, ne'e mak ita mós hato'o ona ba iha sira iha ministériu laran, iha ba Ministru Agrikultura rasik, ita hato'o no mós Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku, para ita atu buka, para atu fasilita ba ita-nia setór privadu sira-ne'e. Mas sira atu hatete katak sira mós iha boa vontade di'ak, ita tun ba sira, servisu ho sira, sira hakarak hasa'e duni produsaun animál iha ita-nia rai laran. So, dezafiu mak ohin parent stock ne'e. Fini ne'e. Sin. Entaun ida programa governu ida inseminasaun artifisiál mós importante. Sin. Liuliu atu fó kaben ba karau ka bibi ka. Sin. Depois hasa'e produsaun fó fini sira-ne'e. Sin. Ikus liu Sekretáriu Estadu nia mensajen ba públiku liga ho liuliu ba ita-nia komunidade, maioria ita-nia komunidade sira iha populasaun Timor-Leste ne'e, maioria ema ne'ebé ho agrikultura, agrikultura, maibé sira mós hanesan hakiak-na'in ba pekuária. Oinsá Sekretáriu Estadu nia mensajen atu sira bele koopera ho governu, ne'e sira bainhira sira hakiak animál, labele hein de'it moras mak sira relata informasaun ba governu para hetan de'it vasinasaun iha buat ida ema dehan faze ida animál atu mate ona mak ita hato'o informasaun. Maibé ema dehan prevensaun antes ne'e importante, Sekretáriu Estadu nia mensajen. Di'ak, ne'e aproveita tempu hakarak hato'o mensajen de'it, atu hasa'e produsaun animál iha Timor-Leste, la'ós parte governu nian de'it, hanoin entidade hotu-hotu nia partisipasaun importante la halimar. Tantu setór privadu, ita-nia grupu komunitáriu sira, no mós indivíduu. Entaun ita presiza servisu hamutuk. Entaun para oinsá halo koordena no servisu hamutuk ba iha dezenvolvimentu setór pekuária ne'e. Karik hanesan ita-nia grupu sira ka ita-nia setór presiza asisténsia téknika, iha parte governu através Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Sekretáriu Estadu Pekuária, hamutuk ho diresaun tutelares, ita prontu para fó apoiu másimu. Dala ida tan obrigadu barak ba Sekretáriu Estadu Pekuária, Nada mós. Exelénsia Señór José Vieira de Araújo, ne'ebé disponivel ona hodi marka prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian. Liuliu hodi partilla kona-ba progresu no dezafiu ba dezenvolvimentu setór pekuária iha Timor-Leste. Obrigadu. Obrigadu barak ba ita. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva ho Sekretáriu Estadu Pekuária, Señór José Vieira de Araújo, hodi partilla ba ita-boot sira kona-ba progresu no dezafiu dezenvolvimentu setór pekuária iha Timor-Leste. Ita hatene katak Timor-Leste ka populasaun Timor-Leste maioria hanesan ema agrikultór. Aleinde sira halo to'os no natar, maibé sira mós hakiak animál. Tanba ne'e importante ba komunidade sira ne'ebé hakiak animál atu servisu hamutuk ho governu. Oinsá atu hasa'e produsaun animál, nune'e ita labele dependénsia ba importasaun. Ita hatene katak durante ne'e ita importa na'an no animál sira husi nasaun liur ho nia kuantidade boot. Tanba ne'e atu dezenvolve ita-nia rai laran, ita mós iha ona planu atu oinsá prodús rasik ita-nia rai no konsumu rasik ita-nia produtu ne'ebé iha. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.